الحمد لله الحمد لله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dicintai oleh Allah, puji sekaligus syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang hingga hari ini masih berkenan melimpahkan kepada kita nikmat yang luar biasa, wabil khusus nikmat iman dan Islam. Sungguh tak ada kesempurnaan selain dari apa yang ditawarkan oleh Islam. Salawat beriring salam marilah kita sanjungkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi terakhir pilihan Allah yang diutus oleh Allah untuk seluruh manusia. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, tidaklah kami mengutusmu wahai Muhammad melainkan Nabi Muhammad diutus untuk kaffatan linnas, untuk seluruh manusia, basyira, baik sebagai pembawa berita gembira, wa nadhira, sekaligus pula sebagai pemberi peringatan. Sidang Jumat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman dalam surah Al-Bayyinah ayat ke-7 hingga ke-8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu, sesungguhnya mereka orang-orang yang beriman, wa amilus salihat, dan mereka orang-orang yang beramal saleh, ulaika hum khairul bariyah, mereka itulah sebaik-baiknya makhluk. Lantas apa balasan bagi mereka? Di ayat berikutnya Allah berfirman, jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar. Balasan bagi mereka di sisi Tuhan mereka ialah syurga Aden yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya abadi selama-lamanya. Lantas sidang Jumat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana gambaran nikmat syurga itu? Kalau kita beriman terhadap adanya syurga dan neraka, bagaimana gambaran nikmat syurga itu? Dalam hadis riwayat Imam Muslim nomor hadis 276 dikabarkan dalam hadis ini dialog antara Nabi Musa alaihi salam dengan Allah Subhanahu wa taala. Inna Musa alaihi salam, sesungguhnya Nabi Musa alaihi salam, sa'ala rabbahu, bertanya, bersoal kepada Tuhannya. Faqal, dan dia berkata, Nabi Musa berkata, ay rabbi, wahai Tuhanku, ayu ahlil jannati adna manzilatan, siapakah penduduk syurga yang paling rendah kedudukannya? Apa nikmat syurga yang paling ringan? Qala, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, rajulun, nikmat surga yang paling rendah adalah rajulun, seseorang, ya'ti ba'da ma yadkhulu ahlul jannatil jannah, yang datang ke surga setelah seluruh penghuni surga masuk surga. Apa maknanya? Orang ini datang terakhir setelah seluruh penghuni surga dipersilahkan untuk masuk. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, fayuqalu lahu, difirmankan kepada orang ini, udkhulul jannah, masuklah kamu ke dalam syurga. Fayaqul, maka orang ini berkata, orang ini menjawab, kaifa adkhul, bagaimana caranya saya bisa masuk? Wa qad nazalu manazilahum wa akhadhu akhadhatihim, sedangkan seluruh bilik-bilik syurga sudah penuh, setiap orang sudah mengambil tempatnya masing-masing di syurga. Qala, maka Tuhan berfirman, Allah menjawab orang ini, fayuqalu lahu, difirmankan kepada orang ini, atarda, apakah engkau ridha? Karena surganya sudah penuh, Allah menjawab, atarda, apakah engkau ridha?
ayyakuna laka ma kana limalakin min mulukid dunya. Ridhokah engkau apabila aku berikan kepada engkau nikmat sebagaimana nikmat yang diberikan kepada salah seorang raja di antara raja-raja di dunia? Fayaqul, maka orang ini menjawab, na'am ay rabbi, ya wahai Tuhanku, qad raditu, sungguh aku ridha terhadap pemberianmu. Ketika dia menjawab dia ridha, diberikan nikmat seperti nikmatnya seorang raja. Bayangkan ya, raja di dunia ini dengan berbagai kenikmatannya. Kalau di Saudi ada Raja Abdullah, Raja Salman, di Inggris ada Raja Charles, di tempat kita ini ada Raja Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat, dengan berbagai kenikmatannya itu. Dia jawab dia ridha. Ketika dia jawab dia ridha, ingat rumusnya, kalau kita bersyukur Allah akan menambah. La in syakartum la azidannakum. Fayuqalu lahu, maka difirmankan kepada orang ini, fa inna laka hadha wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu. Nikmat syurga itu untukmu. Wa mithluhu, dan yang semisal dengannya, wa mithluhu, dan yang semisal dengannya lagi, wa mithluhu, dan yang semisal dengannya lagi. Dilipat gandakan menjadi 3 kali semisal dengannya. Maka orang ini menjawab, fayaqul raditu ay rabbi, ya Allah, aku ridha terhadap pemberianmu ya Allah. Ketika dia jawab dia ridha, maka Allah tambah lagi, fayuqalu lahu fa inna laka hadha wa ashrata amsalih. Ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, fa inna laka hadha wa ashrata amsalih. Nikmat tadi untukmu, dan ditambahkan lagi yang 10 kali lipat yang semisal dengannya. Jadi berapa kali Allah lipat gandakan? 30 kali. Awal dikalikan 3, dikali 10 lagi. Bayangkan nikmat syurga terendah adalah 30 kali lipatnya kenikmatan salah seorang raja di dunia. Maka orang ini menjawab, fayaqul raditu ay rabbi, ya Allah, aku ridha terhadap pemberian. Maka Allah kembali menambahnya, fayuqalu lahu, difirmankan kepada orang ini, fa innalaka ma'a hadza mashtahat nafsuka wa ladzat ainuka. Engkau bebas mendapatkan apapun yang lezat, apapun yang diinginkan oleh hawa nafsumu, wa ladzat ainuka, dan yang lezat dipandang oleh matamu. Masya Allah. Ini nikmat syurga yang paling rendah. Lantas bagaimana yang paling tinggi? Hadisnya belum selesai, masih ada lanjutannya. Qal ya Rabbi, kata Nabi Musa, wahai Tuhanku, fa'alahum manzilatan, lantas bagaimana keadaan penduduk surga yang tertinggi, yang kelasnya kelas VIP? Qal, maka Tuhannya menjawab, ulaika alladzina aradtu gharastu karamatuhum biyadi. Mereka itu adalah orang-orang yang kemuliaannya itu ada di tanganku. Wa khatamtu 'alaiha, dan aku sembunyikan nikmat itu kepada mereka. Tersembunyi. Agar apa? Agar menjadi kejutan. Bahkan dikatakan dalam hadis ini, falam tara'ainun, nikmatnya itu belum pernah dipandang oleh mata. Walam tasma' udhunun, belum pernah didengar oleh kedua telinga. Bahkan saking tersembunyinya, sampai dalam hadis dikatakan, walam yakhtur ala qalbin bashar, bahkan belum pernah terbesit dalam hati manusia sedikit pun. Masya Allah, ini nikmat surga tertinggi yang dipersiapkan Allah bagi hamba-hambanya yang beramal saleh. Maka hadirin yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tingkatkan takwa kita kepada Allah, karena orang-orang yang bertakwa disebut oleh Allah sebagai para pemenang. Inna lil muttaqina mafaza. Orang-orang yang bertakwa, mereka itulah orang-orang yang menang, yang memperoleh kemenangan. Dan orang-orang yang menang itu ditempatkan oleh Allah ke dalam syurga. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Tidak sama mereka para penghuni surga dengan para penghuni neraka. Para penghuni surga itulah mereka orang-orang yang memperoleh kemenangan. Barakallahu li wa lakum fastaghfirhu innahu huwal azizul hakim.
الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah, dan hendaknya setiap diri memperhatikan apa yang telah dia persiapkan untuk hari esok. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Apa maksud ghad? Apa maksud hari esok di sini? Menurut tafsir Imam Qurtubi adalah negeri akhirat, negeri selanjutnya setelah kita singgah di dunia ini mengumpulkan amal saleh. Dan Allah Subhanahu wa taala akan membalas bagi mereka orang-orang yang beramal saleh itu dengan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Hadirin yang dicintai oleh Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita sebagai insan yang bertakwa, sebagai orang yang menang, dan semoga kita semua dikumpulkan oleh Allah di syurganya kelak. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر مجاهدين في فلسطين، اللهم انصر مجاهدين في كل مكان وفي كل زمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.